Hi, hello guys, jotono haino hai ani tai kaisa kwtal vlog bai lamsogo. Tini khe chwng phailaijak Hawkers Corner o ani papa bai kwnwi, boni mani kaisa paina bagwi phaimani, hinkhe Hawkers o kisa gurgui naikha Durga Puja ni dress rok, bahai nokhoka kisa naimani, hinkhe ang khe kuno phano naithok nukya, kuno noton new design rok nokhomani nukya. Hinkhe Hawkers Corner gurugwi pai, chwng tabuk nokhorwi thangwi tongo, yango wholesale market o. Ani hinkhe tamjani abtwi haino, Durga Puja, Poila Boisak phaikha hinkhe ang buino rogo ri rok gift rina muchungo, hinkhe abagwi phaikha kisa buino rogo, mane ani takhuk bukhukno ta buino ya, ani takhuk bukhukrokno ri rok jama mantwi kisa pai rinai hinwi. Hinkhe tabuk nai tongo oro rignai rok bahai bwswk dam rok, boptwi hai naithok rok, hinkhe naidi video no chayasak. Tai chajak kha khe ba like, comment, share rok khlai di, kwtal hinkhe ba ani channel no subscribe khainai, next vlog rok follow khlai di. Tai hinkhe tabuk o jaga ni ri rok ni price rok khwnai di bahai. আর নাই? এটা কি সেট? সেট? এটা তো পাঁচরা না, এটা কি জানি? এটা কেমন? এটা কেমন দেখান তো? এটা, এটা। ও, এরকম না? কত পড়বে এটা? জানো নি তুমি প্রাইস? প্রাইস তুমি জানো নি? মামা, মামা। Tei mwnwi. Tei niche thak bojong gina. Acha, rakho. এটা পাঁচরা না, এটা চাকমা, চাকমা ড্রেস মনে হয় না? এটা উপরে কি থাকবো, উপরে? এটা উপরে, উপরে কি থাকবো? দাদা, এটা উপরে কি থাকবো? উপরে চাদর নাই? একটা চাদর নাই এখান থেকে? মানে চাদর বেচেন না আপনি? এটা? এটা সেট 350 টাকা, ওটা set black print, এদিকে হোয়াইট আছে, ইয়েলো আছে, মেহেন্দি কালার আছে। ও। সব 350 টাকা। বেশি দিলে কম তো নাই নি? আমরা তো হোলসেলে দিতেছি। O jaga naima pore ang ta kaisa dogano thangwi tongo tabuk, hinkhe kisa kiru kiru haiphano bwkha kisa sahos khainai thangwi tongo ani bwsa bai kwnwi, hinkhe ang khe kaisa dogano simi nainai, rik chum rok paina muchungwi hai se kisa search khai manaio bo jaga boptwi dam sani, hinkhe omo tei kisa dogan kotor, hinkhe tabuk oro phaikha naidi bwswk rignai naithok naithok tong. না, এখন মামা তো আমবাসা যায় না, তো ইদানিং তো স্টক করছে না। হ্যাঁ, আমবাসা মাল তো দেই তো, সারা ডিজাইনও মাল দেই, ডিজাইন আছে, চিন্তা করে আছে, মাল দেই তো, আমার মধ্যে এখানে মানে তাহলে কি করে না মনে হয় নাকি? আমবাসা যায় নাকি? এখন কত তো যায় না, তো করোনা পরে। वो खर्ची के टाइम पे और आए तो उसके बाद तो आए। একটা একটা বেচেন নি এমনি? সিঙ্গেল নিতে পারবে একটা। ও, 2200 না? আমার সাই। 2200 না এটা? 2200 নিতে। আর এটা কত পড়ে? এটা 300 টাকা। ও, এটা সিঙ্গেল না? ও, সিঙ্গেল কত পড়ে এটা? 380 টাকা। এটা? 180। Guys, hinkhe o dogano naima pore ang tabuk nogo thangwi tongo, hinkhe oro kwnwi dogan makha, hinkhe wansani dogano kisa dam besi, Tiprasani dogano kisa dam kom. Puila nainai dogan hinkhe Tiprasani, hinkhe ang Tiprasani dogano teisa haino hai phaikha, phaina o jaga na phaikha. Tiprasani dogano hinkhe ri rok aswk kwrwi. Ma, leng suka. Guys, hinkhe thang phaikha. Pujani shopping start khaikha hai se. Ang hinkhe, mane ani bagwi ya, buini bagwi se age. Buini bagwi age paikha, jama mantwi. Tamo sanai bwkha hinkhe kotorma hai se khupor hinkhe belai no chikon. Hinkhe tamo jani omo hai utsob rok phaikha hinkhe, omo hai festival rok phaikha hinkhe, jemon Poila Boisak tei Durga Puja rok phaikha hinkhe tamo jani buino ri rok rina muchungo saimanya bwkha tamo jani hai phaio, ma hai uansukma phaio. Hinkhe yango bwkha hinkhe kotorma no uansugo hai se, hinkhe yang yak hinkhe chukya. Kopal hinkhe aswk hamya sa ani mote. Kopal hinkhe belai no chikon. Hinkhe jama mantwi ko paitwkha hinkhe oro tongo tinjon ni tinta set. Hinkhe sandal tongo kwnwi ko. Naro naithok bai kha comment khai sadi. Omo kari phaiya. Omo khoroksani. Omo hinkhe eko ani bwkrajwkni. Omo hinkhe ri rok carry khaina rwngya, kisa leta peta tongo, omo kosom nakha. Tabuk khe phai painani ani ko mogodam chana nai tongo, omo morning ani bwsai tuphaimani ang thokjak hinwi nai jak jak khe bahai jani uanao ani bwsaino, pai chajak nai ani chajaknai manwi rok tubui phaio hinkhe belai no happy. Tangwi hinkhe ang mogodam belai no thokjago, o mogodam no tang omo para rokni huk rokni mogodam wngna omo ang belai no thokjago ani favorite belai no chai nungwi. Sarikni tiffin rok khai phainai tabuk hinkhe eko horni bagwi chanani khai tongo. Pun bahan songnai tongo tini hinkhe ani pun bahan songna bagwi ang aro puila phuru tejpata, elachi, darchini kisa rikha ek logi, tarpore rikha piyaj rajak, tarpore rikha mosla paste khaijak, oro hinkhe haching risum, o piyaj o jira, dhoniya, solthi jotono ek logi mix khai nakha. Hinkhe ani mosla no kisa kaham khe muphunma pore ani pun bahan no risinai ta hinkhe oro pun bahan sujak, tarpore oro kisa piyaj kwnwi rai rikha, tarpore alu kaisa. Yang mosla thaske no munwi tongkha. Mosla mungma pore hinkhe ri rikha ani pun bahan sujak no, hinkhe tabuk khe mono kaham khe kolinai, som kisa riwi nai kholobwi rinai. Guys, hinkhe finally ani pun bahan mui song baikha, hinkhe ani pun bahan mui belai no thokha. Tangwi kamo ang video kwcham se onek no edit khaijakya, hinkhe aswk khe thokha sa ani mote ani bwsai hinkhe belai no thokjak sukha. Hinkhe hambai jotono video naima bagwi.